Niŋ a tara ite maŋ kuliyaa ke, i maŋ wandi feŋ cika kooma, walla i buka taa ka taa wandi feŋ cika, walla i ye fendikee le cika kunuŋ i be i ɲininkaŋ, walla moo le ye ite faŋo la feŋ cika i be a ɲininkaŋ, ite maŋ ɲaŋ na ka karoo bee juubee. Kaatu niŋ saatee ɲiŋ kuu saboo doroŋ ne be jaŋ. Niŋ i ye moo wo moo je a tambita i la, a ye wandi moo le kuŋo niŋ bateera walla feŋ ne buusaa. A be bori kaŋ ka taa, niŋ a be taa kaŋ a be dulaa bee juubee la, kaatu moo doo le fanaŋ be ate ɲininkaŋ. Walla i ye ate faŋo le bateeraŋo la, miŋ ye a cika a be wo ɲininkaŋ. Walla ate ka taa moo le ɲini a be niŋ miti bateeraŋo la. Wo le ye a tinna saatee kono, moolu ɲaa kaloo be teŋ doroŋ kala wo kala. Wo ɲaa kala, kalaŋ kalaŋo wo le ka a tinna n ka feŋo doo je, hadamadiŋo ɲaa kesoo ye miŋ je a kunkeŋo ka a nataal le. Niŋ a ye a nataal doroŋ, a ye a analyse, tahlil. A ka a fo hadamadiŋo ye ko musu ɲiimaa hayi naa ka taa. A ko musoo ye ko kambandi ɲiimaa hayi naa ka taa. Bituŋ kunkeŋo ye yaamaroo dii yeloo la, yeloo ye bori jusoo kono, jusoo ye a pompe. A ye taa siŋo la fasoo kono, siŋo la fasoo niŋ neŋo la fasoo, wo le wuli ka taama, ka a fo sunkutoo ye na nga def, kambandiŋo fanaŋ fo sunkutoo ye na nga def. Problemoo la. So wo le ye a tinna ko Ala ka ali ɲaa kesoo jindi. Bari a maŋ ke ka a jindi teŋ dammaa, kotoo mu muŋ ne ti? Hadamadiŋo ɲaa kese fula le be i la, konoto aniŋ banta. I ye a je niŋ hadamadiŋo ye a ke kasoo kono, kasoo ye a soroŋ, a ka kuliyaa ke le, a be kasoo kono. Hadamadiŋo ka tara a la buŋo kono le, a be miira kuliyaa kaŋ, wo tumoo wo be fo muntoo Gine. Wo le ye a tinna niŋ Ala ko i ye ɲaa kesoo jindi, a ko le ko i ye sondomoo jindi. Ka kala kuwo miira miŋ be kuu kuruŋo naati la, i siŋo bi dee samba la jee. I neŋo be diyaamu la a la, i la mobayiloo be kiliroo ke la, faniyaa be ke la neŋo. Kana, ali na jaŋ moyi baake de, ali na tenkuŋ bila le damaŋ damaŋ, wo le ye a tinna n folota keel la. A ko yaghuddu min absarihim. A ko wa yahfazu furujahum. A ko keelu fanaŋ si a kata i ye ɲaatoo kanta baake. Ɲaatoo kantoo, Qur'aanoo, ali a moyi baŋ, Ala la kumoo loŋ. N batu na kuma kiliŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo kono, ali ye a moyi bii. I ye a je Araabu kaŋo, niŋ n ko Araabu kaŋo, aniŋ niŋ n ko Qur'aan kaŋo, aniŋ niŋ n ko Tubaabu kaŋo walla Mandinka kaŋo, ali ali tuloo loo jaŋ baake. Niŋ Mandinkoo ko i ye ko dokoo le be n bulu, dokoo. Niŋ Mandinkoo ko i ye ko dokoo le be n bulu, a ye jooraŋo le too fo i ye. Kaatu dokoo mu dookuuraŋo le ti, wo lemu a ko dokoo. Mandinkoo ka wo le fo i ye. Niŋ tubaaboo ko i ye ko n ŋa a fahaamu le, tubaaboo ka a fo i ye le ko I understand. Tubaabu kaŋo to niŋ i ko under, wo le be duuma. Niŋ i ko stand, wo lemu miŋ be looriŋ. Woto feŋo miŋ be looriŋ, i ye wo duuma le understand. Bari i maŋ a santo understand. Kaatu a buka a fo i ye upstand, a ka a fo i ye le ko understand. M maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le baŋ. Bari ali na Qur'aanoo moyi a ka kuma ɲaamiŋ. A ko wa yahfazu furujahum. A ko keelu si a kata i ye i ɲaatoo nuŋ. Niŋ Qur'aanoo ko i ye ko hifzun, i la feŋo nuŋo. A ka a fo i ye le ko wo feŋo nuŋ hani tiloo la kandoo, a maŋ ɲaŋ na futa la jee. Hani tiloo la kandoo maŋ ɲaŋ na futa la wo dulaa to. Woto maadaama keelu ɲanta i ɲaatoo maabo la, a ɲanta ke la miŋ ti, i kana i miira kaatu i ɲaa kesoo ye a biti. I kana i miira i hakiloo kono ka taa kuu ke miŋ maŋ beteyaa, kaatu Ala feŋ wo feŋ a ye a dadaa, a ye dookuwo le diyaa. Bari a ko i ye ko wa yahfazu furujahum. A ko i si i ɲaatoo tanka kendeke, i kana tanoo ke ka jeenoo ke walla ka bula kuu kono miŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le ye a tinna ali ŋa a moyi baake keelu. Qur'aanoo lemu kitaabu foloo ti miŋ ko keelu ka keesiroo keleyaa. Qur'aanoo lemu kitaabu foloo ti miŋ ko keelu ye a la profession le muyi ti keesiroo to. Qur'aanoo le ko keelu ye a la i ka keesiroo ke i jaa kesoo le la. Wo le ye a tinna a ko i ye ko an yaghuddu min absarihim. I ye i ɲaa kesoo jindi. Kee kuruŋ jamaa be saatee kono, i ka sunkutoolu keesi i ɲaa kesoo le. Qur'aanoo ko i ye i ɲaa kesoo jindi. Niŋ i ye a moyi i be a keesi la, woto a maŋ jii le, niŋ a jiita i te a keesi la. Wo le ye a tinna wo aayoo a moyi a ye a soroŋ ɲaamiŋ. A ko inna Allaha, a ko Ala miŋ ye a loŋ ko a ko ite kee ye ko, i ɲaa kesoo talaa, jindi duuma, i sondomoo jindi, kana kuu kuruŋo miira. I ye i ɲaatoo kanta kendeke, kana jeenoo ke, kana kuu ke miŋ maŋ beteyaa. A ko, inna Allaha, nte Ala, a ye a toobaa le fo i ye jaŋ. Inna Allaha, nte Ala, ite duŋ misilimoo, ite le ko, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ite le ko n seedeyaata, n ŋa a loŋ ne, n maabeeta, n ŋa a tarandi, i ye a fo n ye, i ye a koyindi n ye, i ye n karandi, ko batu mansoo te keriŋ fo Ala. I sonta wo la? Ala naata jaŋ a ko i ye ko inna Allaha, a ko nte Ala faŋo le, a ko n ye khabirun, ate mu expertoo le ti, kibaaroo bee be a bulu, bima yasna'una, keelu ka meŋ baara fo a keta i la mecoo ti. Keelu ka meŋ baara fo a keta i la mecoo ti, as-sina'a, it means profession, it means trade, it means a well-trained soldier in a specific field. I ye feŋo train fo labaŋo i keta expertoo ti. Woto ceesiroo ka foloo jumaa le la? Keelu. N te kee tooɲoo la de. Bari puru musoolu la luwaa, busoo miŋ be i busa la, fo i si keelu fo foloo. Niŋ diinoo tilinta baake, a ka kee le fo a ye naa musoo fo. Bari a ye bandi a ko, wa qul lil mu'minati, a fo dankeneyaa musoolu ye, ali na jaŋ moyi baake. Biriŋ Qur'aanoo ko kiilaa ye ko qul lil mu'minina, a maŋ a fo a ye ko qul lil muslimin. A maŋ a fo a ye a fo musilimoolu ye de. A ko a fo dankeneyaa musilime keelu ye, aniŋ i ye naa a fo dankeneyaa musilime musoolu ye. Yaara faŋ musu wo musu ye ɲiŋ paree jawoo ke ɲiŋ siloo kaŋ, paree miŋ ye a loŋ ko hani ɲankumoolu niŋ wuloolu te a ke la koteŋ. Woto yaara faŋ ite maŋ ke mu'minoo ti, niŋ i keta musilimoo fanaŋ ti i la kuu bee. N te jaŋ moyi de. A ko a fo dankeneyaa keelu fanaŋ ye. Dankeneyaa kee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko mobayiloo be cafariŋ a la, yes, ñu tase fii. Yes, lii laa bëgga. Yes, lii laa bëgga. Wuliyaa be fo le, ka a mara ko niŋ sanjoo be jii la. Ka bunjawoloo fo ɲoo kono, Ala maŋ tanka la wo bee la. Wo le musoolu faŋo halaki ɲiŋ jamaani labaŋo kono. Musoolu maŋ lafi moo kendoo faŋo la, keelu fanaŋ maŋ naa lafi moo kendoo fanaŋ. Problème baa le be keeriŋ. Ala maa le bee maakoyi. So ali ye a moyi, dankeneyaa loŋ kuwo kummaa ti, moo bee ka ke misilimoo ti le, bundaa baa mu wo le ti. Bari niŋ i be Ala la yaamaroo ke la, ka a ye a fo Muhammad ye ɲaameŋ, damaŋ damaŋ i ka futa daraja baa to, wo darajoo i ka wo le ke al iman, wo loŋ i keta dankeneyaa moo ti. Niŋ moo keta dankeneyaa moo ti, Ala faŋo le ka i kanta. Moo wo moo ye i maa, Ala ye a buutee. I la sooma, i la kunuŋ, i la bii, Ala ka a bee le kanta. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, moo wo moo ye wo moo siifaa maa duniyaa, m be a maarii buutee la. Bari ali, ntolu bii moo 11, ntolu ka minnu kili kaafiroo. Ntolu moo 11, wo si m buutee fo a ye n na dindikoolu bee wara m bulu. Kaatu Ala te m maakoyi la. Bawo ntolu maŋ soŋ na futa la ka bo dulaa to ka taa dulaa to. I ye kuurantoo samba foloo be taa bundaa la. Kuurantoo ka a fo a faŋo ye n kendeyaata, duŋ i ye a taa motoolu la ka bo suwo kono. I be muŋ ne ke la kuurantoo la? Taa dinkoo si i ye a baa de i ye daa hakkili. Wo ye dafaa duuru kenseŋo la. Ntolu wo le keta le. I ye n kenkeŋ fo arijana bundaa to, n ko hani saayiŋ n faata jaŋ, a maŋ jari n na futa wo. So problème wo le keta n na, fo n te ɲiŋ kitaaboo loŋ. N na bula kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a naati ɲaameŋ. A ko musoolu ye, ali jaŋ moyi, wa yahfazna furujahunna. A ko foloo foloo, wa qul lil mu'minati, a fo dankeneyaa musoolu ye ko, yaghuddudna min absarihinna, i ɲaa la juubeeroo, i sondomoo la diyaa feŋolu, i si a kata i ye a talaa, i ye a jindi baake, wa yahfazna furujahunna, i si i ɲaatoolu kanta baake, ko moo ka i la, musoolu ka i la sanoolu niŋ i la dendika ɲiimaalu ke alimooroo kono ɲaamiŋ. Niŋ ɲepetoo loota a kaŋ, sako niŋ ɲepetoolu ye buwo ke a kaŋ, walla ɲinoolu ye domandiŋ ɲimi jee. Wo luŋo complainoo suwo kono, moo buka wo baŋ noo. Musoolu la borde, ɲinoolu ye wo ɲimi. Wo luŋ problemoo le be suwo kono. Madaama ɲinoo miŋ ye a loŋ ko wo domori ɲinoo le, i maŋ soŋ na domori dii la a la. Ɲinoo ko i ye ko baawo i ye m bali m buuru jaaroo la, m be i la dendikoo domo la. I ye wo ke complainoo ti, Ala miŋ ko i kana a ke duŋ? So wo le ye a tinna a ko i ye ko wa yahfazna furujahunna, i si i ɲaatoo tanka. A la kumoo moyi de. A ko wala yubdina bi zinatihinna illa ma zahara minha. A ko musoolu i la taar, musoolu faŋo ka a kili ɲaadii taar, the beauty of a woman. The essence of a woman, the importance of a woman, the significance of a woman, the underlying essence of the creation of a woman. Muŋ ne ye a tinna Ala ye musoo daa? Musoo a ɲaadaa, a bulukaŋo, a siŋo, Qur'aanoo ka wo le fo, wo ye funti tana taa la. ولا يبدين, musoolu kana display ke, musoolu kana lanke namaroo ke, musoolu kana yitandiroo ke, muŋ na, بزينتهن, i la ɲaraŋo, daa miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je doroŋ, a la musuyaa, i ka a fo le niŋ musoo ɲoŋo te. Bari masiiboo keta le, musoolu ka feŋ duŋ be jamaanoo miŋ kono. Niŋ i ye a je nte foka jaayi, hani mooyaa duŋ buka a kontoŋ. Foka jaayoo ɲoŋ feŋ, foka jaayoo faŋo teŋ. Foka jaayoo miŋ ka a duŋ, wo le foka jaayita foka jaayoo faŋo. Bari m batu de, i si a fo ko i la kee ko foka jaayi buka duŋ. Foka jaayi ka duŋ ne. Ntolu ye duŋo miŋ ke foka jaayi la, moo te wo duŋ na i la baluwo kono. Foka jaayi fula sanji kiliŋo kono, nte ka wo le duŋ. Fo labaŋo karankoolu niŋ daboo ka kaaba la. Bari ntolu la foka jaayi, i ka i faŋ sutura a la le. Bari tubaaboo ka i laa miŋ na a la buŋ kono, a buka a duŋ siloo kaŋ. Gambiya sunkutoo, musilimoo ka a duŋ ka bo Brikama fo Serekunda. Ali ka miŋ kili tayi, wo moo mu muŋ moo le ti, hani wuloolu le fisiyaata wo ti. Kaatu wuloolu buka i la ŋayiboo bondi banta. Wuloolu buka wo ke duniyaa, fo wuloolu ka wo ke le. Niŋ faŋo maŋ ke karankuwo ti, niŋ mu karambaliyaa ti saayiŋ, kunimbaliyaa loŋ. I ye a je kuu wo kuu daa siyaata, a buka diyaa koteŋ. Gambiyaŋolu buka duutoo saŋ. Duutoo te baŋ na i bulu. Fo wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Gambiyaŋolu buka duuta saŋ. Fo niŋ juulu naata daa tili foloo i ye a saŋ. Bari a siyaata i bulu le. Hani duuta meseŋo i buka a domo koteŋ. Musoolu fanaŋ niŋ i ye i la ŋayiboo je baake, n te lafi la i la, n te futuu la. Musoo maŋ dadaa wo kamma, Ala ye musoo ke sutura feŋo le. A ko le, ويحفظن فروجهن, musoolu si i la ŋayiboo, i si a noo kendeke. I kana i la ɲaraŋo, musu taaroo, miŋ ka a tandi ko musoo le mu i ti. I kana a bondi fo miŋ ye a loŋ ko a ظهر منها, miŋ lankenamata a faŋo ye. Wo le mu a buloo niŋ a ɲaadaa niŋ a fenkoo. Wo fanaŋ, niŋ a diyaata a ye a si a muura noo, bari wo be tu la, wo tuta culture le bulu, culture. Ali a moyi de, wo tuta hadamadiŋolu la culture le bulu. A ka munta ko m bi naa dendikoo miŋ fo la, hijaaboo, a too maŋ ke hijaaboo faŋo ti, a too mu jilbaaboo le ti, jalaba. A too maŋ ke hijaaboo ti, a too mu jilbaab. Wo le mu na foloo to musu keebaalu ka wo le duŋ, i bi jaŋ ne faŋ, wo le mu waramba baa. Wallahi foloo to musu keebaa ɲoŋolu teŋ. N ko i maŋ taa school, i maŋ taa daara, bari itolu le be n saaba la arijana. N ko itolu ka Ala batu fitira le kono, i ka a batu miŋ na ka instinct. I ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ beteyaata le. Ntolu ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ beteyaa, n ka wo ke, miŋ beteyaata n buka. So wo le ye a tinna ali na jaŋ moyi la. Biriŋ a ye bandi wo taa, miŋ na fo a ye, a ko وليضربن, wo aaya kiliŋo teŋ de. ولا يبدين زينتهن, i kana i la ɲaraŋ feŋolu bondi, إلا ما ظهر منها, fo miŋ lankenamata wo. Niŋ a bala aaya kiliŋo loŋ daa, a ka a fo وليضربن, fo wo nte. Fo niŋ doo be Suratu Nuur le baŋ. وليضربن, a ko i si kosiroo ke, i si landiroo ke, بخمرهن, musoolu la tikabaa la, على جيوبهن, wo le mu i karoo la, wo le mu i sisoo kaŋ. Bii wo le be haanaŋ jaŋ. I si a kata, tikoo miŋ be a ke la kuŋo to, a si fanu, a ye wara fo labaŋo, wo tikoo bi naa le fo a ye sisoo bee muura. Musilime paree fele. Musilime paree mu ɲiŋ ne ti. وليضربن بخمرهن. Foloo to ntolu baamaalu niŋ mamoolu, hani i bi taa kutu buŋo kono, i buka haaɲi ka taa kuŋ kenseŋo. I ye a je wo le ye a tinna ntolu bii ntolu niŋ ko n karanta. Problemoo le be n bulu, hadamadiŋo ka munta le ko ɲee. Niŋ i ye a bondi jiyo kono, a ka faa le. Niŋ moo ka a karanta wandiyaa, ate bota daameŋ, a maŋ jee loŋ, a ka ke ɲee le ti miŋ bota jiyo kono. A ka jutu a la moolu la, a buka a kata ka a la moolu la aada kendoolu karaŋ. Wo le ye a tinna n na foloo to moolu ye feere kiliŋ ne ke noo. I ko kuŋ kenseŋo, niŋ musoo kuŋ kenseŋo, kabiriŋ Nigeria, Yoruba. N ka la Yoruba loŋ. Biriŋ Yoruba la kabiiloo to ka naa fo Gambia. Moo fiŋolu kono miŋ bi jee nuŋ wo loŋ, niŋ musoo kuŋ kenseŋo siita dulaa to, sako suutoo, i ko jinoolu le bi jee, jina jawoolu, i ka naa wo musoo kuŋo taa le, i ye a lipa wo musoo ɲaa kamma le, niŋ a ɲaa maŋ maa, diŋo ɲaa be maa la. Foloo to moolu ye ɲiŋ feeroo le dadaa, Wo le ye a tinna foloo to musoolu, i korontota ɲaa wo ɲaa janniŋ i be duŋ na kutubuŋ kono, i si i kuŋolu siti. Bii moo wo moo taata noosi karaŋo la, noosi karaŋo, i ka a fo i ye le ko niŋ i dunta lopitaaloo kono doroŋ kuurantoolu kunna, naa fo ke i kuŋo to, kaatu kuntiɲoo bala feŋ ne ka noto jee, kuuraŋ kesoo miŋ ɲaa kesoo buka a je, niŋ i ye a konte biliyoŋ kuuraŋ kesoo le be kuntiɲoo bala. Ntolu la foloo to musu keebaalu buka tebiroo ke niŋ kuntiɲoo, niŋ tikoo te i kuŋo to. Bii ite ka kufaŋ labaŋo tikoo ye i dewu. Kuntiɲoo miŋ ye a dadaa dimbaa la, wo ye i dewu. Saayiŋ keelu ka miŋ ke ka i kuŋolu mesu, wo le laata labaŋ jamaanoo kono. Naamara wo le be keeriŋ. Kiilaa duŋ ko i la ko musu wo musu ka a faŋ mulundi ko kee, at-tarajjul. Wala kee wo kee ka a faŋ mulundi ko musoo, a ka a dankata le. I be danka la kaatu wo kee te taa loo la koridaa to ko a ka wandi diŋ ne ɲiniŋ musoo, i ye a dii a la. I be a dii la le baŋ? Musoo fanaŋ miŋ ka a faŋo ke kee ti, muŋ na kee si ite ɲiniŋ baŋ? Kaatu a bi naa a fo la ko suutoo a be n box to le, a be n kelendi la le. Kee musoo. So wo le ye a tinna misilimeyaa mu miŋ ti, fo i be laa la kitaaboo le la. I ye laa kiilaa la, miŋ be wo kitaaboo kono i ye soŋ a la. Kiliŋ. Fulanjaŋo, ali naata sooroo to, i ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul A'raf, a la aaya 21 ka naa 24. Qur'aanoo ko i ye ko ɲaadii? Yaa banii Aadama, ite hadamadiŋo bee le mu, a maŋ a fo misilime, a maŋ a fo kirisitiyaŋ. Moo bee le mu. A ko yaa banii Aadama, a ko hadamadiŋolu bee, qad anzalnaa alaykum libaasan. A ko n na dandikoo jindi ali kaŋ, bari fuukajaayi balotoo buka bo saŋo to de. Moo kana fuukajaayi baloti batu wo ye bo saŋo to de, a maŋ wo fo i ye de. A ko le ko n na dandikoo jindi ali kaŋ, i ye a loŋ a ye a jindi ɲaamiŋ? Ala le ye ite hadamadiŋo ke duniyaa jaŋ. A ye sanjoo jindi i ye. Wo sanjoo le ka kotondoo falindi. Wo kotondoo ite le ka a sene. Wo kotondoo i ka wo le ke bayoo ti. Woto a maŋ a jindi i ye baŋ? Woto a ye a jindi i ye. A ko i ye ko n na dandikoo jindi ali ye ka bo santo, kaatu nte Ala le ye sanjoo yaamari puru a ye jii. A ko ɲaadii? A ko liyuwaari saw'aatikum. Ɲiŋ kamma la ali si ali ŋayiboo nuu dandikoo la. Ali la ŋayiboo, dandikoo naata miŋ ne kamma. Ɲiŋ kamma la i si i ŋayiboo nuu, libaas, a maŋ a fo i ye ko sawbun, a ko i ye ko libaasun. Labasa wo loŋ feŋo miŋ ka noto feŋ na, ɲiŋ kamma la i si i faŋ tanka. Kiliŋ. A ko i ye ko wa riishan, liyuwaari saw'aatikum. Ɲiŋ kamma la ali si ali ŋayiboo nuu. A ko i ye ko wa riishan, n naata duniyaa neemoolu fasoo bee jindi ali ye. I ye a je hadamadiŋo niŋ a ye domoroo ke, a ka dendika ɲiimaa le hati. Nte buka wo je duniyaa fo Gambiya, Gambiya le, fuwaaroo konkoo ka a faa, ate buka feŋ hati fo osobi dendika ɲiimaa. Nte ka wo je jaŋ doroŋ. Wo bee mu miŋ ne ti, i ye n kuluu ɲaamiŋ, i ye n kalamutandi ɲaamiŋ. Ntolu yaa niŋ ɲaamaatoo ye dendika ɲiimaa duŋ, i ka a fo le, hee, ko de tiya hay naa kana. Ntolu yaa miŋ ne ka dendikoo le ka moo kiiti. Ntolu la jaŋ moo buka dendikoo kiiti. Niŋ ɲaamaatoo kuu miŋ ɲaamaata Gambiya bee ti, i ye n baseɲoo ke a bala. Hee, Gambiyaŋolu si a fo a ye kuu maa le. Baawo dendikoo, itolu ka moo la kuu kendeyaa suufee. Niŋ wo ye ɲaamaatiyaa kii ko, ɲaamaatoo fele ko a dendika ɲiimaa duŋ. I buka moo la kiimoo kiiti feŋo la. I ka feŋo kiiti moo le la, moo le ka feŋo ke feŋ ti. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, i la hadamadiŋyaa buuɲaa, wo koolaa i si naa duniyaa feŋo buuɲaa. Niŋ i maŋ hadamadiŋyaa buuɲaa, i buka Ala la kumoo faŋo buuɲaa. Wo le ye a tinna a ko n na dendikoo jindi ali ye, puru ali si ali ŋayiboo maa. Aniŋ n lafita faa miŋ bee ka ali ye duniyaa kono. Wo la a ko dendika kiliŋ ne bi jee, moo bee ye wo ɲini.